soy estudiante de medicina veterinaria, estoy en el tercer semestre. Vengo a hablar sobre la odontología animal, pero esta vez va a ser sobre un porcino. Ellos tienden a nacer con el tercer incisivo y el canino ya desarrollado. El primer incisivo sale a las 5 semanas, el segundo incisivo sale a las 6 semanas, primer premolar 5 meses, segundo premolar a los 6 o 7 semanas, el tercer premolar y cuarto premolar de 2 a 4 semanas. Aquí, como podemos ver, el animal tiene de dos tipos de dientes. El diente puede ser braquidonto y isodonto. El braquidonto tiene el incisivo, el premolar y molar, y son dientes enteros. Y el isodonto es un diente que se llama canino, que la diferencia que tiene es que tiene un infundíbulo en el centro del diente. Aquí, como podemos observar, puedo observar en la foto que tiene los incisivos bien pronunciados, tiene los premolares, no tiene molares, y el canino no lo tiene muy desarrollado porque al nacer a ellos tienden a recortarse para que no produzca una herida al momento de la lactancia. Y podemos decir que este animal, después de la foto, tiene aproximadamente 1 mes y medio o 2 meses. Y vamos a hablar ahora sobre la caja torácica. Dorsalmente contamos con 14 a 15 vértebras torácicas. Lateralmente con 14 pares de costillas. Ventralmente con el esternón. Ya dicho eso, al momento de hacer una ocultación de pulmones y corazón, se debería hacer como un plano para tener más verificadamente el sitio donde se va a poner el estetoscopio. Y para eso le traigo este plano acá. Se tiene que tomar desde la cuarta a la séptima costilla y ir enlazando caudalmente. Ventralmente vendría siendo a la tercera costilla, que está aquí abajo al lado del esternón, sin olvidarnos del diafragma, que viene de acá y bajo. El diafragma es que el diafragma separa el corazón y los pulmones del resto de los intestinos. Y aquí, para colocar un estetoscopio, no tiene que ser al azar. Debería ser sacarse otro plano de la segunda costilla hacia arriba, que vendría siendo esto. Del lado de arriba se colocaría el estetoscopio aquí en este lado. Se escucharían los pulmones, que deberían ser sonidos suaves y sin ningún tipo de ronco ni nada. En la parte de abajo, que es acá, se tendría que colocar para escuchar el corazón. Estar muy pendiente de eso porque están sumamente muy cerca. Y el corazón se debe escuchar los latidos y la sístole y diástole. Gracias, eso fue todo.